Тӗп хуларан Ҫӗнӗ Шупашкара паян 4 ҫӗнӗ автобус ҫӳреме пуҫларӗ. Газпа ӗҫлекен «Волга» база пӗр харӑс 100 ытла ҫын вырнаҫать. Вӗсене транспорт ҫитмен маршрутсемпе янӑ. Ирхи рейса ҫӗнӗ автобуспа спутник хулана манӑн ӗҫтешсем те ҫитсе килчӗҫ. 101-мӗш маршрутпа кунсерен пиншер ҫын усӑ курать. Ирхине Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара вӑхӑтра ҫитесси нумайӑшӗшӗн пысӑк йывӑрлӑх пулнӑ. Халӗ ҫын йышлӑ ҫӳрекен вӑхӑтра ҫак маршрутпа пассажирсене 2 ҫӗнӗ автобус турттарӗ. Кӑнтӑрла вара пӗр автобусӗ Шупашкарти 15-мӗш маршрута куҫӗ. Кондуктор каланӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ те мӑнаҫлӑ техникӑна курса хӑшӗ-пӗри тӳрех кӗрсе ларма та иккӗленет. Автобус дешевле. Автобуспа ҫӳреме йӳнӗрех. Кунта чышӑнса каймалла мар. Пурне те вырӑн ҫитет. Ытларах чухне ларса кайма та май пур. Тепӗр 2 автобус вара тӗп хулари Садовый микрорайона 2-мӗш маршрутпа ҫӳреме пуҫланӑ. «Волга» бассене республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ 24 миллион тенкӗпе туяннӑ. Транспорт тытӑмне аталантармалли патшалӑх программи малашне те анлӑ пулса пымалла. Мы видим необходимость перехода. Пысӑк автобуссен кирлӗлӗхне чӑнах та туятпӑр. Вӗсемпе халӑха турттарма лайӑхрах, хӑрушсӑрлӑх енчен те шанчӑклӑрах. Кунта кӳмепе усӑ куракан ҫынсем те ҫул ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫакнашкал автобуссем ытларах туянасшӑн малашне. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш автотрансӑн паркӗ 83% таран кивелнӗ. Ӑна юсама нумай укҫа-тенкӗ тухса каять. Предприятире тӑкаксене пур енӗпе те чакарма тӑрӑшаҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑруран кӑларма ҫурла уйӑхӗнчен пӗр пек ӗҫре тӑрӑшакансене чакарнӑ. Ҫав шутра бухгалтерсем тата хутсемпе ӗҫлекенсем. Анчах водительсем тата кондукторсем халӗ те ҫителӗксӗр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Трофимова, Сергей Адушкин.